Queridos jóvenes, ustedes no conocieron el viejo país. Ahora lo están viviendo, lo están sufriendo. En tan solo 2 años y medio, la traición, la corrupción, la ineptitud. Esto es un país que era ejemplo para el mundo entero, que sorprendía a la comunidad internacional. No me equivoqué cuando les anticipé lo del paquetazo. Me dijeron que era necesario. Mentira, que había crisis. Si crecimos 2.4% en el 2017, que estábamos sobreendeudados. Ya se vieron la verdadera cifra de deuda, mintieron. Pero ellos generaron una crisis inducida, bajando sus impuestos, aranceles, aumentando gasto innecesario y cortando las fuentes de financiamiento nacionales como la Seguridad Social y el Banco Central, que ahora tienen que mandar esos recursos, nuestros recursos, al exterior, a financiar a Estados Unidos para obtener el 0.5%, mientras lo tenemos que endeudar al 7-8%. Realmente una economía boba, torpe. Pero temo que lo peor está por venir. Esa ley económica urgente enviada por Moreno es irresponsable, es un saqueo. Nos va a llevar a una nueva crisis, como la de los 90, porque son las mismas leyes de los 90. Un banco central independiente cooptado por el Fondo Monetario, la banca, que no responde al país, responde a esos intereses. Cambiar el control bancario, la junta monetaria, por una junta bancaria sin presencia del Estado. Para que sean los mismos representantes de los bancos los que supuestamente se controlen, no va a controlar absolutamente nada. Bajar el impuesto a la salida de divisas para que puedan sacar la plata sin que les cueste. Reducir, eliminar el coeficiente de liquidez doméstica de los bancos. ¿Qué significaba esto? Lo que los bancos tenían que tener en el país de tu plata, de nuestra plata, ya lo pueden sacar. Y eso puede destrozar la economía y la dolarización, pero obviamente ellos estarán a salvo con sus capitales fuera del país. Ojalá haya patriotismo todavía en la asamblea y rechacen una ley tan absurda. Mientras tanto, a resistir, a vencer, a no perder la esperanza. Recuerda que tu voto es la mejor arma. Hasta la victoria siempre, compatriotas.